Oh, Petra. Ha. Jam apo lonceng kalua main babunyi? Kalua main apo? Dang masuak se lah. Lu lah jam 7 ari urang apo no? Oh, iyo, iyo. Eh, tu buku apo nan baco tu? Yo, kok buku-buku apo baco, apo pesanan, Jang? Mukasuik den tu buku tantang apo nan baco? Oh, cak itu. Ha, den baco buku iko, Jang Pono. Aden ko lah gadang ko, den yo nak jadi, nak bacita-cita nak jadi apo, Jang Pono? Jadi apo? Jadi tukang bengke, Jang. Den randah cita-cita, Jang Pono, tapi pitih banyak, Jang. Oh, aden bisuak kalau lah gadang, den bacita-cita ingin menjadi perawat bayi yang baik. Lah jaleh, Dang. Baa ko ang laki, baa ko perawat bayi, cuma badusi perawat bayi. Aden dokter, eh. Ah, dokter, dokter dah baa, ko perawat bayi yang cak den sini siang kajo dengan sekolah, dengan sekolah. Ah, tu buku apo nan baco, Pono? Iko buku tentang cara-cara merawat bayi yang baik. Oh, cak tu. Den buku den. Buku apo tu? Cara manjadi tukang bengkel nan baik lo. Oh. Samo-samo baik, wak kiro apo no? Lah, wak baco lai lah. Ah, den baco, den baco sinan, sinan jan. Gado-gado nan baco apo no? Jadi, jadi. Ah, den baco ang bagian, den ateh ang bawah deh. Yo, baco lah lu. Ah, deh. Sia baco lah den lo. Wak ang lu. Deh, baco lah. Tapi jan gado-gado nak. Dak. Kan baco ah. Den baco kurang pandai ang apo no. Agak patah-patah, lun tapek nah lah. Baco lah, banyak carito ang mah. Yo, den majujur, eh. Patang tapi dak pandai. Oh, lah baco lah leh, ha. Eh, tunggu dulu. Nah. Cara merawat bayi yang baik. Cara menjadi tukang bengkel yang baik. Bayi yang baru lahir dari ibunya, biasanya sang bidan memotong tali kabelnya. Sering-seringlah memandikan motor Anda agar motor Anda terhindar dari demam berdarah. Rambut adalah mahkota bayi. Apabila bayi Anda sedang mandi, pastikanlah rambut bayi Anda dicuci dengan sabun. Lebih bersih lagi apabila rambut bayi Anda dicuci dengan oli atau gomol. Apabila Anda bepergian, jangan lupa isi tang motor Anda dengan susu ibu. Apabila bayi terus-terusan menangis, Anda tidak perlu bingung. Ada satu cara untuk menghentikan tangisnya, yaitu dengan cara menurunkan gas atau pencet koplengnya. Apabila ban motor Anda kempes, segeralah ditambah dengan popok bayi. Supaya bayi Anda lekas besar, segeralah dipompa. Motor agar terlihat lebih modif, pasangkanlah subang. Apabila bayi Anda tidak suka ASI, pastikanlah bayi Anda meminum air aki keras. Apabila motor Anda terus-terusan rusak, Anda tak usah panik. Segeralah servis motor Anda ke bidan atau ke rumah sakit. Kalau membawa bayi jalan-jalan, pastikanlah bayi Anda memakai helm songkok. Motor yang kaca spionnya tidak berfungsi dapat diganti dengan kacomato bayi. Apabila bayi pipis terus-terusan, segeralah periksa businya. Supaya anak Anda tidak main jauh-jauh, segeralah mengunci dan merantai stangnya. Sebelum bepergian, panaskan dulu knalpot motor Anda. Setelah itu baru dibaduang. Saya orang yang paling rapi dan bersih. Saya tidak pernah gosok gigi. Saya anak yang paling disayang oleh mami papi. Setiap paginya selalu dilacut dengan karat kayu. Di dalam kelas, saya murid paling terpandir. Mati ang. Di sekolah, Tidak ada teman-teman yang berani melawanku, karena teman-teman menganggapku gilo. Ah, cang gilo, Bono. Den nan cang gilo. Yo, dari tadi waang nan mulai dulu. Pi waang mulai dulu. Waang mah. Den mambaco buku, ang mambaco buku lo tu apo urusan ang, ang solo-solo den mambaco buku. Waang nan nyindia-nyindia den. Eh, dak ado carito tu. Den jadi kecek gilo den tampa ko. Eko nan kecek nan gambar lah. Itu yang nangih, ang. Kenapa salah dulu? Den baco buku, ang solo nyolo-nyolo. Tu kini manangih, ang. Tu ka kecek lo ka mak, ang. Entah lah, entah lah. Ang manangih lah, den tampai lah ko. Entah lah, den. Entah lah, den. Ang nangih-nangih tu. Entah lamo lah. Kantuak ko dak? Baa nan kantuak, kaki den nan pijakan. Iko lagu si kuciang aia, kuciang aia indak bailia. Kok bantuak iyo pandia, tapi sabana galia. Saroman baruak jibia manjibia. Kok bantuak iyo pandia, tapi sabana galia. Bacando beru cukia mancukia. Eh, karambia. Kuciang aia sunguik jo jarang, mato pitok iduangnyo gadang. Kok bulu iyo pirang, talingo inyo kambang, lah saroman cando siamang. Jikok lah nampak cewek, nan licin jo nan bajarawek, nan kamek jo nan pesek, langsuang nyo kabek. Nyo cunek. Waang bacarito tantang kuciang, baa kok suaro ang bunyi kambiang? Yo, kuciang jo kambiang tu kan ado parsamaannyo, Diang. Kuciang takuik di aia, kambiang lari nampak aia. Jadi, kasimpulannyo, kito samo-samo kuciang aia. Wah, ado yo. Bantuak urang kuciang aia, ado cilalek di bawah bibia. Duo giginyo jarang, mato ketek, iduangnyo kambang. Eh, cocok bana Mak Pono. Iduang Mak Pono kan kambang tu. Batua, Petra. Awak kan samo-samo kambang ko. Nah. Alis matonyo yo labek, tapi iduang saketek pesek. Nan daguaknyo iyo babalah, pusa-pusa agak ka tangah. Induak-induak nampak inyo pai-pai, padonyo hao kok lah nyampang, inyo mahao, iyo malang sabana bedo. Manuruik sajojok inyo pamanihnyo tigo boto, kok kanai pamanih inyo, langsuang gilo kau jadinyo. Marano. Iko lagu si kuciang aia, kuciang aia indak bailia. Kok bantuak iyo pandia, tapi sabana galia. Saroman baruak jibia manjibia. Kok bantuak iyo pandia, tapi sabana galia. Bacando beru cukia mancukia. Eh, karambia. Kuciang aia sunguik jo jarang, mato pitok iduangnyo gadang. Kok bulu iyo pirang, talingo inyo kambang, lah saroman cando siamang. daripadonyo hao. Kok lah nyampang inyo mahao, iyo malang sabana bedo. Manuruik sajojok inyo pamanihnyo tigo boto. Kok kanai pamanih